Ok, amigos, como pueden ver, ya está todo armado. Asegúrense de que ahorita yo le puse, pero no tengo suficiente. Voy a comprar otro bote. Asegúrense de que cuando empiece a bajar por aquí, cuando empiece a chorrear aquí, es cuando ustedes tienen que poner el tapón. Yo le voy a poner otro, pero voy a tener que ir a comprar uno más, o unos dos más, no sé cuánto voy a llevar, pero siempre asegúrense de que cuando empiece a chorrear aquí ya le pueden poner el tapón. Así que hasta aquí este video, amigos. Espero que les sirva en algo esta información. Que Dios me los cuide y hasta un próximo contenido.